Les he dicho más de 1000 veces que recojan esos benditos juguetes y no hacen caso. Parece que aquí entendieran esa punta de grito. Es incómodo, ¿verdad? A veces creemos que los gritos son la corrección, pero esta semana todo va a cambiar. Bienvenidos a nuestra nueva serie familiar, Del ruido al corazón. Vamos a descubrir esta semana que el amor no necesita gritar para ser escuchado. Donde el diálogo se encarga de construir puentes mientras los gritos empiezan a construir muros. En los próximos días aprenderemos que la firmeza no requiere dureza. El respeto se gana escuchando, no imponiendo. Y nuestras palabras pueden ser medicina o veneno. Prepárense, porque vamos a desaprender del miedo para aprender del amor. Y empezamos desde hoy.